Är det gått ner eller bara jag känner sig idag? Nej, vi fórum ekki alveg til planinu fast mér og þeir voru bara mjög grimmari og áttu bara fyllilega skilið. Þú fer út að meittur, fær gullspjald fyrir dýfu í setningu, hvað gerðist þeir? Já, ég nú, hef aldrei á ævinni klagað við dómaranum en eitt svoleiðis en þetta var mjög skrítin ákvörðun og svolítið leiðilegt að sjá að eftir þessu síðasti varnir fyrir 11 og sína þá hefur standandinn ekki bara breyst neitt hana í dómgæslunni og það bara mjög leiðilegt og ég vona það bara að sé var að taka á slutum mig maður búin að aðeins vera að fylgjast með þessu á netinu og svona og mér finnst allir vera eitthvað kvart yfir þessu og ég eins og það bara að fara að setja hærri standard á þetta og sá þetta svona stúkunni, var þetta ekki alltaf brot? Það ég allan að þurfti að fara út og ég get ekki labbað núna þannig að hann mjög skrýtin dífa þá ef ég get ekki labbað hana Hvar ertu meittur? Er þetta eitthvað alvarlegt? Já, ég vona ég geti verið með á fimmtudag en ég fekk hana hnéð á beint hérna í hnéfestuna og var bara, löppin var bara dofinn og ég gat ekki hreyft mig hana maður var að reyna hana djöflast eitthvað hana en það bara því miður þá gekk ekki, því miður Hvernig hann að vera komin aftur heim? Það bara frábært, það bara virkilega gaman og frábært að komin aftur til eiga og IPF og eins og segi Þetta gekk ekki með einhver dag en það býr hellingu sem liði og við bara erum hvergi bangnir og við ætlum að halda okkur upp í deild og komast og vinna byggjóðslinn, þannig að það nóg eftir. Það stórleikur á 15, það verið gaman að kickstarta þjóðatíðinni þar með sér í? Já, það verður bara frábært, ég bara vona bara að fá sjá sem flesta vestmenninga hennar til að styðja okkur og þá verður það flott þjóðatíð.